ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯅꯪꯒ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯎꯈꯤꯕꯁꯦ ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯗ꯭ꯔꯦꯁꯇꯅꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯣꯇꯣ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯦ ꯑꯩ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯁꯤꯡꯗꯁꯨ ꯀꯥꯎꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯥꯖꯗꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯈꯣꯏꯗꯥꯕ ꯑꯩꯅ ꯈꯣꯏꯗꯥꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯪꯒ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯐꯪꯈꯤꯗꯕꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯈꯟꯅꯗꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯟꯈꯤ ꯑꯣꯇꯣ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯃꯇꯩ ꯊꯪꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯎꯈꯤꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯇꯪꯈꯥꯏꯗꯨꯒ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯒ ꯃꯇꯥꯏ ꯊꯪꯅ ꯐꯝꯕꯗꯨꯗ ꯎꯈꯤꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯅꯤꯗ ꯁꯝꯖꯤꯟꯅꯔꯒ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯎꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯅꯦ ꯇꯨꯝꯃꯝꯗꯥꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅꯁꯨ ꯁꯥꯒꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯨꯕꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯈꯖꯤꯛ ꯏꯀꯥꯏꯕꯁꯨ ꯐꯥꯎꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯏꯇꯧꯁꯤꯡꯗꯣ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯂꯥꯛꯄꯗꯅ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯅꯪꯅ ꯂꯩꯕꯤꯔꯝꯗꯨꯅ ꯇꯁꯦꯡꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯖꯔꯦ ꯇꯥꯃꯣ ꯌꯥꯏ ꯇꯥꯏꯌꯦ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯀꯞꯅꯤꯡꯉꯦ ꯇꯥꯃꯣ ꯌꯥꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯈꯛ ꯇꯧꯕꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯃꯌꯥꯝꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯋꯥꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯉꯥꯡꯉꯤꯁꯤꯕꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯏꯇꯧ ꯈꯛ ꯅꯠꯇꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯉꯥꯛꯇꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯤ ꯇꯥꯃꯣ ꯌꯥꯏꯅ ꯏꯐꯝꯗ ꯊꯝꯕꯤꯔꯤꯕ ꯊꯥꯖꯕꯁꯦ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕꯤꯒꯅꯨ ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤꯕꯣ ꯅꯪꯕꯣ ꯄꯨꯡꯁꯦ ꯊꯦꯡꯉꯤ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯈꯥꯗꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯤꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕꯒꯤꯗꯤ ꯉꯁꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯔꯒꯦ ꯇꯥꯃꯣ ꯌꯥꯏ ꯑꯍꯣꯏꯅꯦ ꯄꯣꯊꯥꯔꯣ ꯍꯌꯦꯡꯁꯨ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯂꯩꯗꯥꯏꯅꯦ ꯇꯥꯃꯣ ꯌꯥꯏꯁꯨ ꯄꯣꯊꯥꯔꯣꯀꯣ ꯃꯪ ꯐꯔꯁꯦ ꯌꯥꯆꯪꯂꯛꯄꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯅꯦꯝꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯀꯩ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯆꯥꯁꯦ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯏꯟꯖꯥꯡꯕꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥꯅꯦ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯉꯁꯤ ꯉꯔꯥꯡꯁꯤꯗ ꯍꯋꯥꯏ ꯊꯔꯥꯛ ꯈꯔꯒ ꯀꯣꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯈꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯣ ꯐꯔꯦ ꯀꯣꯕꯤꯗꯣ ꯌꯥꯝꯗꯕꯤꯗꯅꯦ ꯈꯖꯤꯛ ꯈꯛ ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯋꯥꯏ ꯊꯔꯥꯛꯇꯣ ꯑꯂꯨ ꯈꯔꯒ ꯈꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯒ ꯊꯣꯡꯉꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤꯗꯣ ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤꯗꯤꯅꯦ ꯆꯥꯛꯀꯗꯣ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯔꯥ ꯃꯄꯥꯗꯔꯥ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯒ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯗꯧꯕꯅꯤ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯍꯧꯕꯗꯒꯤ ꯂꯣꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯏꯃꯧ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯍꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯌꯥꯅꯤꯗꯦ ꯏꯃꯥ ꯉꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯒꯦ ꯍꯩ ꯅꯈꯨꯠꯀꯗꯣ ꯆꯨꯍꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗꯕ ꯃꯤꯅꯦ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯍꯟꯒꯦ ꯊꯕꯛ ꯄꯤꯁꯟꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯅꯦ ꯄꯔꯥ ꯑꯃ ꯇꯝꯕꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯏꯃꯧꯒꯤ ꯐꯩꯒꯥꯛ ꯐꯩꯅ ꯂꯦꯞꯄꯤꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯝꯇ ꯈꯟꯖꯤꯟꯒꯅꯨꯀꯣ ꯅꯪ ꯕꯕꯥꯗ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯉꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯪꯖꯤꯜꯂꯣꯏ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯉꯥꯜꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯇꯣꯃꯥꯜꯒ ꯃꯃꯥ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯒꯁꯨ ꯐꯝꯂꯒ ꯃꯆꯥ ꯃꯃꯧꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯣꯏ ꯕꯕꯥ ꯏꯃꯧ ꯐꯪꯂꯒ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨꯕꯅꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯌꯨ ꯏꯌꯥ ꯌꯥꯗꯦꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯍꯩ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯒꯦꯅꯦ ꯅꯃꯧꯅꯒ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯏꯃꯧꯒꯤ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯏꯃꯧꯁꯦ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯍꯔꯥꯎ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯏꯃꯧꯁꯦ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯂꯩꯕ ꯀꯥꯟꯗꯗꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯂꯣꯏ ꯃꯁꯤꯗ ꯈꯟꯕꯗ ꯑꯩ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯂꯩꯃꯟ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯏꯍꯦ ꯊꯣꯏꯅ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯅꯨꯀꯣ ꯃꯁꯥ ꯅꯍꯥꯅꯤꯅꯦ ꯀꯥ ꯑꯃꯠꯇꯗ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯐꯥꯎꯅꯔꯝꯂꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯣꯅꯦ ꯈꯤꯇꯪ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤꯗꯕꯗꯨꯗꯅꯦ ꯌꯥꯅꯤꯡꯈꯤꯗꯕꯗꯨꯗ ꯄꯥꯝꯗ ꯍꯦꯛ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯣꯟꯅꯅ ꯊꯥꯡꯂꯛꯄꯁꯤꯗ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯍꯪꯒꯣꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯏꯅꯔꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯅꯨꯀꯣ ꯏꯃꯧꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯟꯖꯤꯟꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯥꯏꯅ ꯈꯟꯗꯣꯛꯄꯗꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯈꯟꯖꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗꯤꯌꯦ ꯂꯥꯏꯅ ꯈꯟꯗꯣꯛꯄꯁꯨ ꯉꯝꯗꯦ ꯌꯨꯝꯕꯥꯟ ꯅꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯏꯃꯧꯁꯦ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯑꯣꯏꯅꯅ ꯀꯦꯖꯕꯗꯣ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗ ꯂꯥꯜꯂꯨꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅꯅꯦ ꯈꯜꯂꯛꯄ ꯇꯟꯖꯥꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯛꯇꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯀꯥꯏꯔꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯧꯈꯤꯕ ꯗꯥꯏꯇ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯆꯥꯅ ꯃꯃꯥꯏꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯗꯨꯅ ꯏꯃꯧꯗ ꯇꯥꯏꯅꯕꯅꯤ ꯃꯆꯥ ꯈꯛꯀꯤ ꯈꯟꯕ ꯃꯃꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯇꯥꯔꯕ꯭ꯔꯥꯅꯦ ꯑꯩꯁꯤꯕꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯇꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯗꯣ ꯂꯩꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯆꯦꯠ ꯇꯥꯅ ꯀꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯈꯔꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯊꯨꯡꯂꯔꯗꯧꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯖꯒꯠ ꯁꯪꯁꯥꯔꯁꯤꯗꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯑꯐꯕ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯕ ꯀꯅꯥ ꯌꯥꯎꯒꯦꯅꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯣꯏꯁꯨꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯪꯂꯛꯈꯤꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯆꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯔꯤꯁꯦ ꯆꯠꯁꯤꯟꯅꯕꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯅꯪꯅꯅꯦ
ꯁꯝꯕꯨꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯅꯪꯅ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯜꯂꯒ ꯉꯥꯛꯂꯧꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ ꯁꯤ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯅꯤ ꯍꯟꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯕ ꯈꯣꯡꯐꯝꯁꯦ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯈꯔ ꯇꯧ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯃꯧꯒꯗ ꯑꯇꯩ ꯂꯥꯏꯔꯤꯌꯦ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯃꯅꯨꯡꯁꯦ ꯏꯃꯧ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯍꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗꯅꯦ ꯆꯥꯡ ꯇꯥꯍꯟꯕ ꯀꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯃꯅꯨꯡ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯃꯧꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯪꯍꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯏꯃꯧ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕꯤꯁꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯁꯤꯗ ꯄꯨꯊꯣꯛꯀꯦ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯃꯃꯤꯠ ꯉꯥꯎꯕ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯒꯦꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯃꯉꯥꯜ ꯅꯍꯥꯟꯈꯩ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯉꯟꯅ ꯗꯨꯀꯥꯟꯗꯒꯤ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯑꯆꯤꯟꯕ ꯊꯕꯛꯅꯒ ꯂꯩꯇꯕꯒ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕꯁꯨ ꯍꯧꯔꯕꯅꯤꯅ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯐꯝꯗ ꯑꯅꯝꯕꯅ ꯂꯩꯅꯈꯤꯕꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯁꯨꯃꯤ ꯇꯥꯛ ꯉꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯂꯣꯜꯂꯝꯂꯒ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯇꯥꯏꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯅꯦ ꯉꯥꯌꯣꯟꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯅꯝꯗꯅ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯖꯤꯜꯂꯒ ꯉꯥ ꯌꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯕꯁꯨ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯕ ꯍꯩꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯧꯕꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧꯅ ꯐꯖꯔꯤꯕ ꯆꯨꯡ ꯐꯤꯔꯥꯜꯅ ꯆꯥꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯀꯣꯏꯒꯗꯧꯕꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯧꯔꯒ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯄꯤꯖꯅꯤꯡꯗꯕ꯭ꯔꯅꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯃꯤꯅꯣꯛꯅ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯥ ꯁꯨꯝ ꯇꯥꯔꯛꯂꯅꯤ ꯆꯤꯟꯕꯥꯜ ꯀꯥꯡꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯤꯅꯤꯡꯂꯨꯗꯕꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯥꯡꯗꯒꯤ ꯉꯥꯗꯨ ꯂꯩꯔꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯃꯄꯥꯒꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯒ ꯃꯄꯥꯅ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯁꯣꯗꯨ ꯄꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯩꯕꯨꯡꯂꯣꯝꯗꯁꯨ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯁꯨ ꯇꯥꯔꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯉꯥꯗꯣ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯒꯤ ꯐ꯭ꯔꯤꯖꯇ ꯍꯥꯞꯀꯦꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄꯅꯤ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯣꯡꯂꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯇꯥꯔꯝꯗꯦ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯇꯧꯒꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯣ ꯆꯤꯟꯗ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕꯅꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯤꯟꯖꯥꯡ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯍꯋꯥꯏ ꯀꯥꯡꯇꯛ ꯂꯩꯕ ꯎꯕꯗꯨꯗ ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯡꯅꯕ ꯇꯧꯏ ꯉꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯁꯦꯝꯂꯒ ꯇꯥꯎꯔꯒꯦ ꯈꯟꯅ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯣꯡꯕ ꯊꯥꯛꯄꯒꯤꯗꯤ ꯃꯥ ꯊꯣꯏꯅ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯗꯦ ꯃꯥꯅ ꯊꯣꯡꯂꯒꯗꯁꯨ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯧ ꯂꯩꯕꯤꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯁꯦ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕꯗꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯅꯤ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯤꯔꯝꯗꯨꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯆꯥꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯈꯔ ꯆꯥꯔꯒ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒ ꯐꯃꯨꯡ ꯀꯥꯈꯠꯂꯒ ꯀꯥꯡꯊꯣꯟꯗ ꯃꯣꯟꯗꯨꯅ ꯉꯥꯊꯔꯒ ꯁꯣꯔ ꯑꯃ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯏ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯕꯅ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁꯨꯝ ꯍꯧꯕ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯆꯠꯂꯒ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯕꯁꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯐꯥꯎꯔꯨꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯩꯇꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯗ ꯇꯣꯡꯗ ꯆꯦꯜꯂꯒ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯇꯧ ꯂꯩꯕꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯀꯔꯝꯅꯕꯨ ꯆꯠꯅꯤꯡꯂꯣꯏ ꯃꯃꯥꯒ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯕꯅꯤꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯗꯦ ꯃꯇꯧꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯉꯥꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯂꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯀꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯉꯥꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯅꯝꯃꯤ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯁꯤꯅ ꯀꯥꯡꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯦꯞꯂꯔꯦ ꯈꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯀꯣꯜꯂꯤꯕ ꯄꯂꯦꯝ ꯄꯟꯊꯧ ꯑꯅꯤꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯃꯊꯣꯏ ꯀꯥꯔꯤꯉꯩ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯤꯡꯕꯨꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯒꯨꯝ ꯂꯦꯞꯂꯔꯦ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗ ꯈꯥꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯏꯕꯨꯙ ꯋꯥꯡꯕ꯭ꯔꯦꯟꯅ ꯀꯣꯟꯕ ꯂꯝꯗꯝꯅꯤ ꯄꯂꯦꯝ ꯄꯟꯊꯧ ꯑꯅꯤꯅ ꯀꯨꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯍꯣꯡꯕ ꯍꯔꯥꯎ ꯃꯊꯣꯏ ꯀꯥꯔꯤꯉꯩ ꯃꯆꯥ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯜꯂꯤꯕ ꯄꯂꯦꯝ ꯄꯟꯊꯧ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯆꯪꯖꯔꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯇꯦꯛꯇ ꯀꯥꯏꯗꯕ ꯄꯤꯅꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯤꯖꯔꯤꯕꯅꯤ ꯏꯕꯨꯙ ꯋꯥꯡꯕ꯭ꯔꯦꯟꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯣꯡ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯨꯏ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯆꯥꯎꯔꯛꯄ ꯏꯁꯤꯡꯗꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯖꯅꯩ ꯈꯥꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯋꯥꯡꯄꯨꯔꯦꯜ ꯋꯥꯡꯕ꯭ꯔꯦꯟ ꯃꯀꯨꯝ ꯃꯊꯥ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯅꯣꯡꯃꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯈꯣꯡꯕꯨꯔꯩ ꯑꯣꯏꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯏ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯍꯧꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯦꯞꯇꯦ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯀꯟꯅꯃꯛ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯊꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯨꯔꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯐꯣꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯤꯜꯂꯝꯕ ꯃꯊꯧ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯝꯃꯤ ꯍꯜꯂꯣ ꯍꯅꯨꯕꯥ ꯇꯥꯏꯌꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯊꯕꯛ ꯆꯤꯟꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩ ꯀꯩꯅꯣꯝꯇ ꯍꯥꯏꯒꯦꯅ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯆꯤꯟꯕ ꯑꯣꯏꯗꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯀꯩꯅꯣꯝꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯒꯦ ꯇꯧꯅꯤꯗ ꯏꯁ ꯍꯥꯏꯔꯝꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯣ ꯑꯩꯁꯦ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕ ꯆꯠꯇꯣꯏꯕ ꯅꯣꯡꯂꯛꯁꯤꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯣꯡ ꯆꯨꯔꯁꯨ ꯅꯣꯡꯂꯛꯇ ꯁꯥꯔꯨꯗ꯭ꯔꯕꯨ ꯖꯒꯣꯏ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡꯗ ꯁꯥꯔꯨꯒꯗꯧꯕꯅꯤ ꯉꯥꯎꯔꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯑꯣ ꯈꯥꯀꯤ ꯌꯦꯠꯂꯦꯍꯦ ꯑꯉꯥꯡꯅꯅꯤ ꯌꯦꯠꯅꯤꯡꯕ ꯃꯔꯩꯁꯤꯁꯨ ꯌꯦꯠꯍꯧꯗ ꯌꯥꯗꯦꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯣꯍꯣ ꯅꯣꯡꯂꯛꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯅꯣꯡꯂꯛꯁꯤꯗ ꯈꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯋꯥꯍꯩꯒꯤ ꯑꯥꯔꯊꯒꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯁꯠ ꯍꯟꯗꯣꯔꯛꯄꯤꯅꯦꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ
Waga makada nang dreamy. Nang hauroy type PLabani koi. Adu nang loksida jagoi sa do bit puyaw gadra habani dai na habide. Adu dilao anghang bit hapulao. Ha, keba. Jagoi yang balao haiba. Nang loksida. Satin tu pagalao kay dorage. Khong na duso. Khong na lakera san sara galakera lakning bumong dalao. Lakta badi yari ko. Nahan kay suyaw de jagoi sabado. Kasi katang saning inda saw ke bani. Jagoi saning kanda sawa phang bado. Isa simonda may sing daw mande ba. Lao ko na. Ay wanda thaba mo hapiray ni ne. Adu sunong laksida. Kari thamoy ka uge do de. Hanu ba nangi thamoy do de. La ra hai rai se. Adu de so jagoi sabato. Wakhal khalambadagi mangala dumak tumthakiba khanghaude. Matau sa jagoi loiraduna kada changlei. Mamina koi leiduna mangal leibra haina suyengjai. Ure. Kangkal ga thadaba makai phamung mataya duda napladuna tumduna leiramlibo adu. Matau suma phidu tamna lauthokhlaga sofa duda thanamni. Mangal ki manakta changsilaklami. Wakhal da khanjai. Kainu kamja. Angang machagi type phamung dagi ontharak patari. Kai kutumnu toisibo. Asi khanna mangal ki manang nakna lepduna haudoksira. Natraga kangkhalasi adumak thadabiramsira haina khalingai. Mangal ki mamaida leiriba phone du ngalami. Makutuna so ikomkom na pairami. Tamna mangal ki mamaidagi phone du lokthokpirai. Khaji khandoraklaga magi phamung machida phamlaga mangal ki phone du yenglai. Matau ingangai. Nongmata khanjilodaba wakhalni. Mapuroi boire khanglabaso taseng ba thamoigi mari semduna ngasi phawba naknaba mari thamdri. Matau phone da samyenglambadagi mangal da thajadana yenglaklami. Khanghaude mamitagi mapi sintharakhiba. Khonjal di thokta mapukningda warongna sonjare. Hanani. Hojikti kamcha ise kamcha ki kanano. Leirang kunto duna saki thamlaga punsilai punsemlaba ibuna nanaktagi lapna thamlaga mahakpuna ngasi phawba khawba ngamdana leiramliba ko. Nakhoi ani gi marakta sambal oina lepluba ise minungse su khangdabra. Imagi minungse ni helubana wakhal se kanthaba ai wat kramale. Nakhoi ani gi nungse lambi tuda sambal oirubana ise ipuroi bagi minungse phangdabane habase mikapsida ai kyan tarakle. Mangal na laimada tharamliba amadi hana thanakibagi message sing madawna loina thengnare ngasidi. Kaklamde ngasi phawba mangal maso. Kari khalurabano ngasidi laimagi masak khangninlaklami. Gallery changlaga photo singdu yengba haurai. Atopa ka henba photo video se amna haplamde. Ure mataw leibigi meeting kalaga chatkhi ngamdaba luang leimagi sakdam. Mathang yenglambadagi chapleplaga munni yenglei. Lai haraubagi phijolda laibungda namba photo ni. Oi thangbata khelaina chomdagi rasi leina nokpa minokado mataw leibi magi thamoy yorabo hekninglei. Photo da yenglambadagi mangalda mamaido haigatlagi yenglei. Kamcha angang machaga nakhoi anigi nungsi mari asida kamcha gi loina bigi mingthol phanglagasu ngasidi ai maithire. Asuk magul leina ningthibi mahakbo kaigi imana kamcha gi oibadi yaningtribano. Ai so hanana nakhoi anigi mari nokmada kanjilude thigatlude kanglamba toklagadi imana yek thoknai hairagasu nakhoi anigi panthungi lambido aina soidana pijaramgadawbani ko. Yauriba photo singdo tarang marang amada makuduna sum inkhatli. Pirang marakta mami samiyoi amakak thengnare. Chaplepi. Pisidu makutna lokhallaga mapidu nanthoklaga photo du munni yenglaklami. Aduga meeting aduso mangalda mukthamlei. Kamcha aigi ning mami simadi ngasisu kamcha ki phone asida aplamli boire ko. Angang machagi kaina ting thakol marakasida aigi mami se phone sidagi kaklamdrisa kaigino. Kaigi ngasi phawba haptuna thambirino. Asina wakhal ama amo aingona khalhanbire. Nupi thira harabaso kamchagi ngasi sohongba ngamtribu wakhal adugi maikaida khongthangge harabaso aina thinglaroi. Kamchagi minungse phangde haina so aina phamda minungse ado aini raroike. Aina lanbane aina sidi maithire. Asi khallaga phone du lok thamkhraga mangalgi manakta changsillaga thami.
Mangalbusu tapna haudoktjare kaisu khangdaba saraga Kamcha kaino se fazana tomo tarakpa tare mi Mangali ping na ha anghang ai thengi ayena badorage kaino Kamcha Mangdu mit uisinbada mangaso mito pangagadi manguranutna fazana tumba yadro angang macha dawna tumisa kaigino ha yani ai khangudre adum tum thaleirami Matawna kangkhalda tharamlage haina kangkhalda lamba haurakpadani mangalna hujikta khankhiba wakhalsing aduga matawgi uriba saktam asiga nakna leibana yengloi haina chenbasu nanghaudre ye thangbana pada thetliba takhelaina chomda uraklami tagat tengna de udre aduba magi leinamdi mangdri leinam aduda mamit khajigoi sinja soramuktang sangna honjilaga tamna hondore mataw madi mangalda hanna yenglude Kangkhal yapsinba haurakpada mangal gyan lakladuna sat hairaklami ai tawrage yarni ai tharage tumage nang tho yare mataw suwa makha taramdana thokre adubu takhelai leirang magi leinamdi mangalgi kangkhal manungda loina lehaurabagom manam ko haiba yakhidre mataw sumingsal mamangda phamlaga sanali kon lauthoklibado kangkhal manungdagi hairap ui Lai haraubada setlo iluba singado mapi hongba changbada ina phido pusil haudraduna purit mathakta phidol jingkhalaga thoglakduna phiyandagi phaniktuga chanaba phido mugyan sinki mapuroiba oiragasu nagnaba maria mathamkhidabana ikaiba hangoiba phaujai kadagi thokhibado ikuidana mamai mamitaba loiraga changlaklaga mingsal mamangda ngak leiramlaga phamung changaktuna hipthakre Mangaldi nupi mana jagoi sauraga halaklaga phamungda chumring kakhalaga hipkibadoda wakhalda khanjai kaino lai harobagi jagoi saba halakbada mapi honglaga phamungga kakhrisiba chaga charoidu jalo natraga aina thongba chaga nati chak chadan to misikaigino hangmudo soise mataw sungasidi nahan makai khandaba wakhal kaya makhalai mangalgi phone du yengamdraga so Mapuningda khanjare matam amada mama oibi magi minungsi phanglagadi munamaki yare khanjarambado mayuma kai palaba madamdadi mapuroiba magi minungsi pamba huraklaba mataw leibini adubu thamoido hanadagi khangsan santhakre somdana sanatomba ingbina hanglakhiba wahangdo mana pakhom piba ngamkhidrabado karigino matamda mathamoida khanjai aduk laiba wahangdubo aduk lukhrabagom pakhom pibada Satpiba ngamkhide ahanba thengnaba numidaduda thamoigi mihol aina hankhrabaso thamoigi wa chinbal kangpadi saduna hankhibane masina maram oiraga ayingbige duklaiba wahangaduki pakhom aina satpiba ngamkhidabane chinbal kangkhidaba thamoigi waroldi adamak thamoida thamlage kanagi sumaphamda hairaroige khana ai thamlakpani aduga khanghaudana ayingbi mana agi thamoigi mihol khangbagom Singarang tu wari sagdorakliba pumnamak lochinduna aina marupkidamakta kathokrabani adubu mikubaduda khankidabani dati wakhaldadi laiba mabu aigi ojiba phangjaragadi sargrase kuna lamba phanglabagum ai khankibani mathangi numini nahan khayokhiba matawgi maithonga ngasigi manmanade kauna ngangnade hairagaso matawgi maithong adumak hongdabani Mapuroiba mangalna chak charamdai thabak chathoklamdai matam chana mapuroibagi manakta leiraga mapuroibagi awada pa hangludragaso mapuroibana thaudarakpa hairakpadu ngairaga leijabani adubu ngasidi mapuroiba ubada thaiduna chatpa hauраklami mamangda mukta ukhidriba matawgi mataw sing aduda nungsi ire magi loinabi magi maphamda khikludragaso mathamoida nungaitaba khajuk phaurakle mangaldo kaigino Nang kaiga manadaba mataw ama ngasi manengondo laklase lai harauba jagoi saba chaluraga kanana kari mo haijunbira jano nade mabu kanaga mo thengnara jano aiso aina khanba henjinba wakhal oirambasu yaida mapukningda khanna dukan thoknaba loisilage khanna kada changlai mataw chak pulap chaminabaso mangasiri yaude mangalna changlakpado khangbana Nupido firol khara makuta yalamlaga
hꯟꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤ. ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯥ ꯇꯧꯏꯁꯤꯕꯣ? ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯎꯗꯦ. ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯦꯟꯒꯝ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦꯗ. ꯃꯇꯧꯁꯨ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯁꯨꯅꯕ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯊꯝꯂꯒ ꯉꯦꯛ ꯐꯝꯊꯩ. ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯗꯦ. ꯋꯥꯈꯜꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯜꯂꯝꯗꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯈꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯩꯁꯦ ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯧꯅꯤꯀꯣ. ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤꯡꯊꯣꯜꯗꯣ ꯐꯪꯂꯕꯤ. ꯀꯝꯆꯥ, ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯐꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩ ꯀꯝꯆꯥꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯕꯗꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯈꯪꯅ ꯈꯪꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯪꯅꯔꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯇꯨꯒ ꯅꯛꯅꯕ ꯃꯔꯤ ꯂꯧꯅ ꯁꯦꯝꯒꯠꯀꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯀꯝꯆꯥꯒꯤ ꯅꯇꯧꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯋꯥꯔꯧꯗꯕ ꯉꯝꯗꯦ. ꯍꯣꯡꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯈꯪꯂꯒꯗꯤ ꯀꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕꯗꯨ ꯄꯤꯕꯤꯔꯛꯂꯤꯅꯣ? ꯏꯔꯥꯜꯂꯦ. ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯔꯥꯜ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ. ꯏꯁꯥ ꯈꯛꯀꯤ ꯈꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩ ꯇꯥꯔꯕꯅꯤ. ꯀꯝꯆꯥꯒꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯐꯪꯂꯛꯈꯤꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯑꯩ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯄꯦꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩꯔꯛꯄꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥꯏꯊꯤꯔꯦ. ꯂꯩꯃ ꯋꯦꯇꯤꯡ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯕ ꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯏ. ꯃꯉꯥꯜꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯁꯥꯔꯨꯗꯦ. ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤ. ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯑꯔꯨꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯨꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯜ ꯋꯦꯇꯤꯡ ꯂꯩꯍꯟꯒꯦ ꯌꯥꯎꯅ ꯀꯣꯜꯗꯨ ꯊꯝꯗꯕꯅꯤ. ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯊꯤꯟꯊꯗꯅ ꯑꯍꯤꯡꯕꯤꯗ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯏ. ꯍꯜꯂꯣ, ꯀꯩ ꯂꯩꯔꯒꯦ? ꯏꯁ, ꯀꯩ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯀꯥꯏ? ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯌꯥꯗꯕꯩ ꯋꯥꯔꯕ? ꯑꯗꯨꯏ ꯅꯠꯇꯦꯕ, ꯁꯨꯝ ꯍꯪꯕꯅꯤ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯑꯗꯣ ꯑꯍꯤꯡꯕꯤ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃꯛꯅꯤ. ꯂꯥꯟꯗꯦꯕꯁꯦ. ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ? ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ. ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯣꯏꯊꯣꯛꯇꯅ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯗꯣ ꯗꯣꯡ ꯗꯣꯡ ꯈꯣꯈꯥꯏꯔꯛꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣꯃꯤ? ꯗꯥ ꯃꯉꯥꯜꯗꯣ. ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯩꯃ, ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯗꯥ ꯃꯉꯥꯜꯗꯣ ꯀꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯛꯏꯁꯤꯕꯣ? ꯅꯠꯇꯦ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯉꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯅꯤꯁꯤꯗ ꯃꯥ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯥꯎ ꯌꯥꯝ ꯐꯥꯎꯔꯛꯑꯝꯃꯤ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯃꯣꯌꯥꯏꯒꯤ ꯐꯣꯟ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩꯗꯁꯨ ꯀꯣꯜ ꯌꯥꯝ ꯇꯧꯔꯛꯑꯝꯃꯤ. ꯑꯦ, ꯃꯥꯗꯤ ꯀꯩꯒꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏꯗꯣ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ? ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ. ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ, ꯋꯥ ꯀꯥꯏꯅꯔꯛꯀꯅꯤꯍꯦ. ꯃꯗꯨ ꯈꯟꯗꯅ ꯑꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯔꯤꯄ꯭ꯂꯥꯏ ꯍꯜꯂꯨꯗꯤ. ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ. ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯒ ꯋꯥ ꯌꯥꯝꯅꯔꯛꯀꯅꯤ ꯈꯟꯗꯅ ꯅꯝꯕꯔꯁꯦ ꯕ꯭ꯂꯣꯛ ꯇꯧꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯒꯦꯅ ꯈꯜꯂꯦ. ꯍꯥꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯂꯩꯃ, ꯅꯝꯕꯔꯗꯣ ꯁꯤꯜꯂꯣ. ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯅꯪꯅ ꯅꯝꯕꯔ ꯁꯤꯟꯈꯤꯗꯕꯗꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯃꯁꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯗꯤ ꯃꯥꯟꯅꯔꯨꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯅꯪꯒ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯅꯩ ꯈꯪꯂꯛꯄꯗ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯐꯥꯎꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯁꯨ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗꯗꯤ ꯐꯅ ꯎꯈꯤꯔꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯤ. ꯀꯥꯎꯕꯒꯤ ꯀꯥꯎꯕ, ꯃꯄꯣꯛꯁꯤꯃꯒꯤ ꯀꯥꯎꯕ ꯇꯝꯈ꯭ꯔꯣ. ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯍꯥꯟꯇ ꯅꯧꯅ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡ ꯍꯨꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯊꯃꯣꯏꯗꯣ ꯃꯩꯁꯥ ꯐꯥꯎꯔꯛꯅꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗꯤ ꯌꯥꯠꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯦ. ꯑꯍꯤꯡꯕꯤ, ꯁꯩꯍꯧꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯥꯅ ꯇꯝꯕꯤꯔꯝꯂꯒꯁꯨ ꯇꯥꯃꯣꯌꯥꯏꯒꯤ ꯁꯦꯡꯂꯕ ꯊꯃꯣꯏꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯔꯥꯏꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯅꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯂꯩꯇꯦ. ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ. ꯑꯩ ꯇꯥꯃꯣꯌꯥꯏꯒ ꯀꯥꯏꯅꯕꯗꯤ ꯄꯥꯝꯗꯦ. ꯇꯥꯃꯣꯌꯥꯏꯅ ꯈꯪꯂꯛꯂꯒ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯟꯈꯤꯒꯅꯤ. ꯑꯩ ꯃꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛꯇꯨꯗꯤ ꯇꯧꯅꯤꯡꯗꯦ. ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯃꯄꯣꯛꯁꯤꯃꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯇꯠꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯄꯥꯝꯂꯦ. ꯃꯇꯧ ꯂꯩꯕꯤꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯅꯤ. ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯕꯁ ꯁ꯭ꯇꯦꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯃꯁꯨ ꯉꯥꯏꯔꯤ. ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯈꯛ ꯅꯠꯇꯅ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯄꯦꯟꯖꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯉꯥꯏꯔꯤ. ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯝ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠ ꯂꯩꯃꯅ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯁꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯦꯞꯇꯦ. ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯩꯃ ꯂꯥꯛꯂꯗꯨꯅ ꯃꯉꯥꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯞꯂꯔꯦ. ꯀꯨꯏꯅ ꯎꯒꯦ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ, ꯇꯝꯒꯦ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯄꯥꯎ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯝꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯒꯨꯝ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯨꯗ ꯃꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯤ. ꯗꯥ ꯃꯉꯥꯜ, ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯒꯦ ꯉꯥꯏꯕ? ꯀꯨꯏꯔꯦ. ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯗꯣ ꯈꯔ ꯊꯦꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ. ꯁꯥꯎꯒꯅꯨꯀꯣ, ꯀꯨꯏꯅ ꯉꯥꯏꯕꯒꯦ. ꯁꯥꯎꯗꯦ ꯁꯥꯎꯗꯦ. ꯉꯥꯏꯔꯒꯗ ꯂꯥꯛꯄꯩꯅꯤ. ꯀꯩꯗꯧꯕꯩ ꯁꯥꯎꯔꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯎꯈꯤꯗꯕ. ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯄꯥꯎ ꯏꯅꯤꯡꯇꯝꯅ ꯂꯤꯈꯤꯗꯕꯁꯨ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ, ꯇꯝꯂꯒꯦ. ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯤꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯅ? ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯗꯨꯃꯛꯅꯅꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯏꯀꯤ ꯋꯥꯡꯃ ꯂꯥꯜꯂꯒ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯞꯂꯔꯤꯁꯦ. ꯃꯉꯥꯜ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯗꯥꯏꯔꯤꯒ ꯀꯣꯂꯣꯝꯒꯗꯨ ꯂꯩꯃꯗ ꯄꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯦ, ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯁꯤꯗꯤ? ꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ, ꯁꯤ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯣ. ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠꯇ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯈꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯀꯥꯎꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯈꯟꯕ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯍꯧꯒꯗꯧꯕ ꯃꯁꯤꯗꯩꯗꯨꯅ ꯊꯝꯖꯤꯜꯂꯣ. ꯏꯔꯤꯕ ꯆꯦꯅꯥꯗꯣ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯑꯅꯧꯕ ꯆꯦꯅꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯔꯦ ꯈꯜꯂꯛꯂꯒꯁꯨ ꯊꯃꯣꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯤꯔꯛꯎꯀꯣ. ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯣ ꯂꯣꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯀꯧꯕꯅꯤꯅ ꯈꯝꯕꯟꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ.
Mapuraiba mana thangjiliba khongthangsi lali haiba matawsu khanglibani. Adubu wahina hairaga marol londabani. Kalakpa khambanba pendabani ngamdaba pumba punsilaga migi oikrabadi ma kari ohewani khanjilubada lotuna wari taraga leiba ngamsilaktre. Thamoida phawkhiba nungsiba nongmuta wahina haikidabado kauraktuna leimagi mamangda kamna kapna tingthajarai. Kamcha ai leiringaida nang atopa nupiga kaidawbagi nang sumaina unarino nang kaidawbagi aibu mirairino. Wakhal mapung pharakpadagi thamoida hanba takhiba mamidi kamchagini. Leisa punsida aina khwaidagi ningjarapku misaksu kamchani. Ai kamchaga kainaba ngamoye. Matau mapitana kaplaga mangal magi mathada changsillaga hanjin haijai. Kamcha nang sumaina tawbiganu kamcha. Ai kamchaga kainaba ai mapoksimagi ngamoye. Ai kamchabu thamoisang nungsi. Kamchagi minungsi pangdana ai leiba ngamoye kamcha. Kamna leimaida phamtharagle. Mamai mamit mapi khagnatana humangna pungcha chole. Machina muksa sole. Kamcha nang ai buthadoklaga chatkidu. Kamcha na ithadoklaga chakrabadi ai bakana na themjinbidoino. Kamcha su khangliba natro. Ngasaidagi matau leibigi matau pumba tumin yenglamba mangal sanaso matau leibigi manak changsillaga usin khriba mamito pangna bahaina pakana tahana kaujarai. Kuina mirairuraba mingawada mikapsida chimbal wangno lankhiba khanghaude. Amure sitabro mito pango. Kaigino nang adumaina gyan mangidubo si nanakta kamcha leisidi. Amure kamcha nanakta leisidi si mit pango amure. Hanjin kai hoge khaliba karigino. Lamna leikraba nangdi lamlanbi oikrabi magi manak nake khalurano. Nanakta leiriba mahakto sagai adugi asingba lan pirakadawa misagni. Punduna dumak kisi oina thanglaga thamkro. Sagai amagi bibani yumnak sagi honglaga laglabi mahakbo mapuroiba amagi chapchabi minungsido loina bimingthol phanglabi mabu subhanganbiyo. Sagai amagi ningolni tasengba ningol oiribi mabuso khangnarami nungsinarami haiduna ningol kada yetke khalunu. Khanta haudaba wakhalna imung manung sagai natai laikai dagi hendoraktuna laikai wangmalana wari narakpasu yai.